U Novosadskej cerkvi Svjatih apostoloh Petra i Pavla arhijerejsku službu Božu zo zmirovanjom služel preosvješćeni vladika Kirgeorgi Đuđar, a soslužel paroh novosadski otec Julijan Rac. Vladika u kazanji šitskim parohijanom, kotri slavja kračun po julijanskim kalendare, povinčoval šveto roždestva Hristovoho i vyznačil, že toho dňa Boh postava človek, že by naš ljudski rod, kotri še oddaljal od Boha, pricáhnul zažgu sebe. To taka tajna, że nasz rozum ludzki nie może pochopić, że to Bóg, który stworzył niebo i ziemię, który uprawia zo wszystkim, mieszka się rodzi od preczystej Diewy. To Bóg, który zo swoim słowem utwierdził niebo, mieszka, leży u jaszelkach na slamie, jak małe dziecko. У тім великость Божого поніження, Божого смирення, у тім великость Божого ограничення, без якого би не було можливе наше спасення. Na drugi dzeň kračuna preslavljuje sobor Bohorodici i obručnika Osifa, a tedy budze i mirovanje na šitskih službov Božih.